Hlayani. Kutani hosi Xikwembu xi ku ka Nowa, Teka vandyangu va wena hinkwavo, u nghena na vona engalaveni, hikuva ndzi swi vonile leswaku exikarhi ka vanhu hinkwavo lava nga laha emisaveni, hi wena ntsena u lulameke emahlweni ka mina. Chapter 8 verse 1. Then God remembered Noah and every living thing and all animals that were with him in the ark. And God made a wind to pass over the earth, and the waters sustained. Sustained, yeah. Kutani Xikwembu xi tsundzuka Nowa ni swiharhi hinkwaswo ni swifuwo hinkwaswo leswi a ri na swona engalaveni. Hiloko xi hungusa moya emisaveni, kutani mati ma sungula ku hunguteka. Verse 9. Chapter 9, verse 1. So God blessed Noah and his sons, and he said to them, Be fruitful and multiply, and fill the earth. Kutani Xikwembu xi katekisa Nowa ni vana va yena, xi ku ka vona, Tswalanani mi andza, mi tata misava. Amen. Tell your neighbor that this only happened when you know the Bible. Leswi swi endleka loko mi tiva Bibele. Hallelujah. Amen. Have you saw what I was doing here? Yeah. Hallelujah. Amen. How many chapters I have combined? Four. And then in the first one, I started in the verse Elishkar to show that the Bible, I studied the Bible. Hallelujah. Amen. I want to preach under what I've titled grace. La ku chumayela ehansi ka leswi ni nga swi thya ku tintswalo. Hallelujah. Amen. The Bible says, Noah found grace in the eyes of God. I believe all we understand English. Hallelujah. Amen. Loko nga swi twi nga tsakisiwi van'wana loko va ku amen a xi joko nga xi tivi xilungu amen. Amen. Na yena a ho xi tiva. Hallelujah. Amen. Amen. Yeah. A xi twi ngopfu xilungu musi. Amen. We all understand English. Oh, hi ta katsakatsa. The Bible says in the book of Genesis, chapter number 6, Noah found grace in the sight of God. Hallelujah. Amen. Noah, he found grace in the eyes of the Lord. What kind of grace that Noah found in the eyes of the Lord? This was a higher grace. Why I said it was a higher grace? God spoke to Noah and said to Noah, Noah, build an ark for me. Hallelujah. Amen. Build an ark. When Noah stood and spoke to people that God has spoken to me. Hallelujah. Amen. God said, I must build an ark because there shall be a rain. Hallelujah. Amen. He was prophesying rain before a rain. Amen. He was speaking things leswi a swi hlamarisa hi nkarhi wolowo. Hallelujah. Amen. A ku ku ta va na mpfula leyikulu, ni fane ni aka ngalava hi ku yindlu ya mina yi nge ni tumbeti. Hallelujah. Amen. Vanhu va sungula ku hlamala va ku loyiwani wa hlanya, i yini leswi a swi vulavulaka? Loko va humela handle va languta, va cheka mapapa va nga ma voni. Halleluya. Va ku i ri mpfula yi tana yi kwihi? Languta henhla vona ku hana mapapa, languta ku na dyambu ka hisa. I sungula ku hlanya. Ha va tiva vanhu va ya kerekeni va endla swona, ha va tiva vazalwani va endla swona. I ri ku ta va na mpfula, mpfula ya kona yi kwihi? Amen. Amen. Jesus. Halleluya. Amen. Halleluya. A vulavula leswi vanhu a va nga swi twisisi. Amen. A vulavula swilo swa le ximoyeni, a kuma tintswalo to vulavula na Xikwembu, a kuma tintswalo ta ku vona leswi nga ta endleka swi nga se endleka, a kuma tintswalo. Amen. Jesus. Halleluya. Amen. Halleluya. Amen. I tintswalo ta njhani leti Nowa a nga ti kuma mahlweni ka Xikwembu? Chapter 7 verse number 1. Then the Lord said to Noah, Come into the ark, you and your household, because I have seen that you are righteous. When you are righteous before God, you find grace before God. When you are righteous before God, hallelujah. Amen. You find grace from God. Hallelujah. That is why we must live righteous life. We must be connected to God so that we can find grace. To find grace before the sight of God, you must be a friend of God. You must Jesus. be a friend of the word of God. You Hallelujah. must be a prayer. prayerful man or woman of God. Amen. So that that's where you will find grace. The Bible says, and God spoke to Noah and said, Noah, go into the ark, you and your household, you shall take two animals. Ay, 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 ay. Jesus, hallelujah. Verse number 2 of chapter number 7. You shall take with you 7 of each clean animals, male and female, 2 of unclean animal. Hallelujah. Amen. Noah i kume tintswalo ta njhani? E higher grace. Tintswalo to ya teka swiharhi swo basa na leswo thyaka. Hallelujah. Amen. Leswi swi vula ku yini? A kerekeni hi amukela swiharhi swo basa na swo thyaka. Because an ark is a picture of the church. Yes. All right. A church we accept clean animals and unclean animals. Amen. Who are you to judge someone when he come to church and being a sinner? Who are you to judge a drunkard when come to church? Who are you to judge a prostitute when it come to church? Do not judge. Hallelujah. The Bible says God spoke to Noah and said, take the unclean and the clean. Hallelujah. Amen. We don't need many unclean, but at least 2. Hallelujah. Amen. So, Go and take them. Even though they are unclean, you can see your neighbors. Maybe va pfuka va rhuketela, va teki i va tisa kerekeni. Yeah. Amen. Jesus. Who are you to judge? Noah found grace in the sight of God. God spoke to Noah and said, I also need these unclean animals. I need them to church. And love lovo holy holy ntsene. Ni lava na vadyohi. Va teki tana na vona. And love lovo holy holy. Ni lava na swidakwa. Swi teki swi ta kerekeni. And love lovo holy holy. Ni lava na lava va ti prostitute. Va teki va ta kerekeni. This was the higher grace. Yeah. Which means Noah a ri na tintswalo to i fane a ya a landza i swiharhi swo fana na tindlopfu. And wa yi vona ndlopfu ta ku yi kule njhani? Amen. Hi vulavula hi ndlopfu. Xiharhi xin'wana xo hundza lahawani, hallelujah. A fanele a fika ku Mrs and Mr Ndlopfu. My name is Prophet Noah. Yeah. I am sent to you by God. I am here to invite you to my ark. Wa vona ndlopfu yi ni tsundzuxa mhaka yin'wana. Ndlopfu yi lehile swinene. Ndlopfu yi kurile swinene. Ndlopfu i picture ya xiyimo lexi ho hi hlanganaka na xona. I swiyimo leswi Noah a fanele a swi rhamba swi ta kerekeni. A fanele a landza ndlopfu a ku a hi fambi hi ya kerekeni. A fanele a rhamba ndlopfu a famba na yona, a tshama na yona, a hanya na yona. A ri kume tintswalo to approacha swiyimo swo tika. A kume tintswalo to langutana na swiyimo swo leha. A kume tintswalo to hlangana na swiyimo leswikulu. A kume tintswalo. Amen. Jesus, A ku na hallelujah. landza nghala. A va ku Mr and Mrs Nghala. You are invited. Hallelujah. Amen. A hlangana a kuma tintswalo. It was a higher grace. Tintswalo to ya hlangana na swiharhi swo chavisa. Tintswalo to ti rhambela swiyimo swo chavisa. Hallelujah. Amen. A swi langutela i lo swi landza. Loko ri na higher grace i landza swiyimo. I vona xiyimo swo chavisa ku fana na nghala. Tana ka mina i ta tshama lawani. Hallelujah. Ku ta ku ni ta ku hlula wena. Hi mi ku mina ni na wa matimba hinkwawo. Mina ni na Yesu wa tolo. Mina ni na Yesu wa tolweni. Ni na loyi a nga ha ri ku kona. Loyi a nga tsandziwaku hi nchumu. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Amen. Noah fana a famba. A ya rhambana na swiyimo. Swo fana na cobra. Ni vulavula hi nyoka laha. A fana a yi landza ku a yi fambi. Hi ya kerekeni mina na wena. Hi ya tshama swin'we. A na mhaka ta ku i na vukarhi ku fika kwihi. A fana a landza swiyimo swa vukarhi. Leswi loko u tlangana na swona, i twa ku nga vutomi bya wena byi helela kwala. Hi ku cobra ku chela ka n'we hi sungu fambile. A fane a yi landza. A ya rhamba xiyimo xo fana na cobra. A ku Va ku a hi fambi aka areka, a hi fambi aka arka, a hi fambi handle ka tempele, hi ya tshama swin'we, hi ya dya swin'we. Wena xiyimo a ni ku chavi. Loko i ri na tintswalo, n'wana mhani, a wu chavisiwi hi xiyimo. Jesus. Loko i ri na tintswalo, n'wana mhani, i tshama na swiyimo swi ku rhandzela. Byela ta ku I'm challenging you because I'm carrying Jesus. Hallelujah. I'm challenging you. I'm a son of the Most High. I'm challenging you. I'm a daughter of the Most High. I'm challenging you. I am carrying God. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. A fanana na swiharhi swo chavisa, a fanele a hlangana na swiyimo. Halleluya. Leswitsongo na leswikulu a swi rhamba, a tshama na swona ndzeni ka arka ya ntwanano. Hallelujah. Endzeni ka inside the ark. Halleluya. A ka ngalava. Halleluya. Vanhu va ri karhi va hleka, va ku meyisa loyiwani njhani, a ngo ti rhambela swiyimo. Loko xiyimo xi nga ku fikeli, xi rhambi. Hi ku loko u hlangana na swiyimo, wa tlakuka. Loko u hlangana na swiyimo, wa kula. Loko swiyimo swi nga ku fikeleli, landza swona. Hallelujah. Ni rhwale tintswalo. Jesus. Ni lava swiyimo, tintswalo ni na tona ku xona ti-challenge. Hallelujah. Loko i testiwa, wa pasa. Loko i pase ka level, Ay, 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 ay. khongela vhiki leriwani, namuntlha swi endleka vhiki leri taku. Loko i pasa, loko khongela namuntlha, swi endleka namuntlha. Alright. Kasi va ku vitana namuntlha. Alright. I rhwala tintswalo wena. Jesus. Loko i khongela, swa endleka. Ah. I rhwala tintswalo, rhamba swiyimo swi ku tela. I na tintswalo, i na higher grace. Amen. Halleluya. Amen. Leti tintswalo ti nga toloveleki, leti tintswalo ku ri tintswalo ta le henhla. A fane a jikajika, a ya le na leni, a rhamba swiyimo. Amen. Jesus. Oh, a ni ku chumeleni kahle, a za a hlekelela. Halleluya. Amen. Halleluya. Se swi nga ku lata ka mina, vona hi swi lo ku hlekeleni kwihi ku lata ka mina. Amen. Halleluya. Amen. Loko swi nga ku teli swiyimo, mhani, swi landzi. I swi langa njhani? I tshunela kusuhi na Xikwembu. I ku lembe leri nga ku valala va mina a va ha ri kona. A lava kumbe loko va wiki, ni kombeletisa va valala va mampela. Halleluya. Hi ku yi ri Bibele, we teka tafula mahlweni ka valala. Loko ni ri hava valala, swi komba tafula me ni hava, a va tshuneli, va rhambi. Lava ku ni Jesus. khomi Bibele, va ku xa ti endlisa, xi ta endla xona. I ku ni lava swona, tshunelani. Ni rhamba wena, tana futhi, a hi fambi kerekeni. Rhamba na lawa wena. Rhamba swiyimo, famba na swo kerekeni. I nga swi siyi, famba na swona. Amen. My God. Waloyo nga ku rhuketela, i ku he mani, mani nyawula, a hi fambeni kerekeni. Manyanganya, hi fambeni kerekeni. He Yesu wa ha ri hosi. Rhamba swiyimo, tshuneta swiyimo kusuhi na wena. Nowa fana swi landza hi xin'we xin'we, a rhwale higher grace. Hallelujah. Amen. Chapter 8 verse 1: Then Noah and every living thing and all animals that were in the ark, and God made a wind to pass over the earth, and the waters sustained. Hallelujah. Amen. Ive Xikwembu xi endla ta ku se mati ya tata hinkwako. Ingaku na va vona vanhu van'wana lava a va sele handle, va ri karhi va huwelela, va ku Nowa, a hi twa ingaku hi xiphunta loko i ri ku yi akeni areka, when you were still building the ark, kasi himpela Xikwembu xa wena xi vulavuli na wena. Nowo, hi pfuleli na hina hi nghena, u ta ku hi nga fi. Nowa a tshame kahle na swiharhi swa yena. Nowa a tshame kahle na swiyimo swa yena. Halleluya. Kahlekahle se a khomanda swiyimo, a byela xiyimo ku endla yini, a byela nghala a ku famba ni tekela mati tisa laha, a byela cobra a ku famba sweka vuswa, hi ku se a va ri femeli na swiyimo. Tshama na swiyimo swa wena, i ta kota ku ta swi kandziyela. Loko i ri na swona, i kota ta swi veka kahle hansi ka mikondzo ya wena. Loko i ri na swona, i kota ta swi lawula. Loko i ri na swona, i swi byela swi ku yingisela. Loko i ri na swiyimo, xiyimo xa vuvabyi wa xi byela ku hola. Hallelujah. Xiyimo xo pfumala ntirho wa xi byela ku se ni la ntirho, xi ku yingisela. Halleluya, halleluya. Chapter 9 verse 1, chapter 8 verse 1, sorry. Then God remembered Noah. Hallelujah. Xikwembu xi ta loko xi n'wi veka laha, xi n'wi rivalanyana masiku. Halleluya. Kama un'wana Xikwembu xa hi rivala na swirimi swa hina. Kama un'wana Xikwembu xa hi veka ka ndhawu, xi tlhela xi hi rivala. Yobo a komberiwa hi Sathani ku va a xanisiwa. Xikwembu xa rivala munhu nkama wun'wani, xi nga va xi ku rivele Xikwembu ka xiyimo xexo, mara xi ta ku tsundzuka. Halleluya. Xikwembu a xi fani na boyfriend ku rivala ku yi ri ku rivalela makumu. Xikwembu a xi fani na boso le ntirhweni ku rivala ku rivalela makumu. Xikwembu a xi fani na laha yi nga yisa kona CV, loko i yi yisa va yi veka va ku rivala. Xikwembu xa tsundzuka. Halleluya. I nge Xikwembu xa ku tsundzuka namuntlha na madyambu ho seleka na madyambu. I nge Xikwembu xa ku tsundzuka ka mpundzu wa namuntlha kwala ka xiyimo xexo i nga tshama na xona. I nge tintswalo ta Xikwembu ta endla Xikwembu xa ku tsundzuka, swi nga na mhaka ku i hlangana na yini, swi nga na mhaka ta ku i xaniseka kusukela rini. I nge Xikwembu xa ku tsundzuka. Amen. Jesus. Halleluya. Amen. Halleluya. Amen. I Xikwembu xo tsundzuka. Loko i ri xiyimini, Xikwembu a xi ku rivali. Loko hlangana xiyimo, Xikwembu a xi ku rivali. Xa swi tiva ta ku na swiyimo leswi nga ku rhandzela, xi ta ku tsundzuka. Loko hi bindzu ti-customer ra ha ti kumi, ri ta ti kuma. Xikwembu xi ta ku tsundzuka. Loko Xikwembu xi ku tsundzuka, swi famba kahle. Loko Xikwembu xi ku tsundzuka, swilo hinkwaswo swa endla. Amen. Halleluya. Nuna a nga ku rivala, a ku siya na n'wana, mara Xikwembu xa tsundzuka. Vatswari va nga ku rivala, i ta Joni, i tshama Joni, va nga ku foneli lembe hinkwaro, Xikwembu xa tsundzuka. Amen. Maxaka ya nga ku rivala, va ku tsundzuka hi siku ra nkosi. Hi siku ra nkosi va tiva no i bokisi ra finginetiwa. Loko wa hanya, va nga la ku tiva ta ku kumba i na wona na. Hi siku ra nkosi va tiva no baka swikonsi. A va swi tiva ku wena a wu oxa koko, i dya rona, a ku ri xikonsi xa wena koko. Va tsundzuka hi siku ra yini? Ra nkosi. Mara Xikwembu xi ku tsundzuka i nge se lova. Xikwembu xi ku tsundzuka loko wa ha hlangana na swiyimo. Lava va nga kusuhi na wena kumbe va ngati va ku tsundzuka loko se swi nga i lovile. Loko se i lovile, hi kho va tshunelaka ka n'we kuma na lava va nga a va nge se tshamaka va kandziya, va kandziya hi siku ra nkosi, va ta ku lahleni. Va ku vula lowa kahle hi siku ra nkosi, va ku a ri kahle mhani loyiwani, mhani loyiwani a ri na nyiko. Loko a pfula nomo a yimbelela a ku wa kwetsima, a wu twa tintswalo ti chika. Na vazalwani kuloni va rivala, va ku rivala, va ku tsundzuka hi siku ra nkosi. Loko va nyikiwa chance yo yima va vulavula, va ku a ri lonene loyi. Loko a yima a ku wa kwetsima, a wu swi twa ta ku wa kwetsima. Mara loko wa ha nghena na vo kereke, a va ku loko yimbelela va ku wa ti endlisa. Halleluya, halleluya. I munhu wa rivala, mara Xikwembu xi ku rivala, xi tlhela xi ku tsundzuka. Chapter 9 verse 1. So God blessed Noah and his sons, and he said to them, "Be fruitful and multiply and fill the earth." Hallelujah. Loko Xikwembu xa hina mata i Xikwembu xa tintswalo, i Xikwembu xa ku tshembeka. Xikwembu xa hina a xo ku tsundzuka ntsena. Loko xi ku tsundzuka, xa ku katekisa. Halleluya. Loko xi ku tsundzuka, xa ku katekisa, xi ku mi multiplya, mi andza. Halleluya. I sungula ku andza kwala ka vutomi bya wena, wa kateka. kateka i kateka hakunene halleluya a ku kateki wena ntsena i kateka na generation ya wena halleluya vanhu va ri karhi va hlamala va ku Nowa wa hlanya u zama ku vulavula yini loko a ku ku ta va na mpfula na ku dzinda ka mpfula a hi swi twi halleluya va nga swi tivi ta ku i rhwale tintswalo ta le henhla halleluya Nowa a rhwale tintswalo hayi tintswalo ntsena tintswalo ntsena a higher grace. Loko i rhwale tintswalo ta le henhla a wu na probleme loko i hlangana na swiyimo wa swi rhamba i tshama na swona a wu tsutsumi i tsutsumisiwa hi xiyimo loko va ku hleka kwale ntirhweni a wu tshiki ntirho i kala wa ha ya loko i ri na tintswalo ta le henhla loko va ku va vanghana va ku hlekula kumbe loko vanhu va ku hleka va ku hlekula i kala i ri karhi i ku na ha ya kwele hi ku i rhwale tintswalo ta le henhla a wu give up a wu lahli thawula i na tintswalo ta le henhla you are carrying the higher grace loko i vabya wu tshiki ku ya kerekeni kuma ku ni hi sonto leyi nga hela ni nga holi wa ha ya hi ku i na tintswalo hayi tintswalo ntsena tintswalo ta le henhla. Hallelujah. Jesus. Halleluya halleluya lava hi ya hi ya yima hi ya hi ya khongela na nkarhi se wu hi siyile halleluya Amen. Lava hi ya hi ya yima hi ya hi ya khongela ya ku tikhongeleleni hinkwenu ya byela Xikwembu ta ku Xikwembu.